မကောင်းသောဘေးအန္တရာယ် အတိုက်အခိုက် အောက်လမ်းအတတ်ပညာတို့ဖြင့် ဆေးခတ်ခြင်း၊ ပုဏ္ဏားကတိုက်ခြင်း အစရှိသည်တို့မှ ကင်းဝေးစေရန်အတွက်၎င်း၊ မိမိ၏ဂုဏ်သိက္ခာကျဆင်းနိုင်စေရန်အတွက်၊ မိမိ၏စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရာထူးများ ឋာနန္တရများ လျှောကျပျောက်ပျက်စေရန်အတွက် တိုက်ခိုက်ခြင်း ကြံစည်ခြင်းတို့မှ ကင်းဝေးနိုင်စေရန်အတွက် မောဒသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပေးပါမယ်။ မိမိအား သူတစ်ပါးတို့က ချောင်းမြောင်း၍ လုပ်ကြံတိုက်ခိုက်သတ်ဖြတ်ခြင်းတို့မှ ကင်းဝေးစေရန်အတွက် မောဒသုတ်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်လို့ပေးပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamhāre nibbattaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhamā sattaṃ vanesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu ganiṭṭhuṃ, yamamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Modasuttaṃ niṭṭhitaṃ.